Makulong amatala. Ebang o na le kgwebo e nyane e ngodisitsweng, o ka iphumanela dinyehlisetso ha o bapatsa ho Lesedi FM. Romela email ho ndamase@sabc.co.za. Hona jwale ho fumana dintlha tse toma tsa hore na Lesedi FM le ka thusa ho matlafatsa kgwebo ya hao ka dipapatso jwang. A jeno he mommamedi ke nka leeto mmoho le wena. Leeto leo ke le nka jeno ke leeto la ntwa. Ke leeto la ntwa jwalo ka rile ra o tshepisa bekeng e shweleng. Hore bekeng ena re tswela pele ka ntwa ye o e lwanang. O lwana ntwa ye thata. O lwana ntwa ye boima. O lwana le moya. Lwana le meya yena ya ditshila. Lwana ntwa ye thata. Wai! Kajeno re tsamaya ka yona ntwa ena ye o e lwanang. E nngwe ntwa ke ya motho ya o lakaletsang bobe ka dinako tsohle. Ke ya motho ya o lakaletsang bomadimabe ka nako tsohle. Ho na le motho yeo a ba qetelle a bila etsa thapelo a rapela fela hore ebe ka ntho tsa hao di keke tsa loka. Ho na le motho e mong ya bang jwalo pelong ya hae, ya o lakaletsang letsatsi le letsatsi hore ntho tsa hao di ske tsa loka, hore ntho tsa hao di ntshofale, hore ntho tsa hao di be thata, hore moo kenang teng menyako e ske buleha, moo kokotang teng menyako e ske ya bulwa, moo kopang teng o ske wa fumana letho le ha o kopa. Ho na le motho ya lwanang le wena mme ntwa yena ke ntwa ye utlwisang bohloko, ke ntwa ye sa o robatseng, ke ntwa ye sa o feng phomolo, ke ntwa ye sa o feng boroko, ke ntwa ye etsang hore o hlolele ho ja dijo tsa hao. Empa re ko bolelle ka morataba tsena tsa kajeno ke a o jwetsa ntwa yeno hobane jwale re kena bekeng ya bobedi re lwana le yona re tlabe re hlotse. After this ke yo ba right, ho tla loka ka mora mona, ho tla loka ka mora mona fela ho tlo loka. Re tla hlola ntwa ena ye kana ye o shebaneng le yona, ntwa ena ye kana ye etsang hore o hloke le tshepo, ntwa ye kana ye etsang hore tshepo ya hao e lahlehe. After this oh yes, after this kamera mona ho tla loka hobane lwana ntwa e thata. Ha bua mo fokeng e motle a re hona le ntwa ye nngwe e leng ka ntle, hona le ntwa ye nngwe e leng ka hare. O lwana ntwa ya ho phoqwa, o lwana ntwa ya ho phoqeha, o lwana ntwa ya ho hoboswa. Wa e lwana ntwa ena mme o tla e hlola, o tla e hlola, o tla e hlola ka mora mona, o tla e hlola ntwa yeno. Sera seo sa hao se tla swaba, sera seo se shebaneng le wena se tla swaba, se tla re fela potlololo, se tla re fela potlololo, ho fele ka sona. Sera seno se o phedisang ha bohloko, sera seno se o hemisang ha bohloko, se etsang hore o hloke le boroko. Ka mora mona, wow. Ho na le motho ya phelang mo a phelang teng hona jwale o lwana ntwa. Ho na le motho e mong ya reng ke tla montshetsa, ke batla o montshetsa motho enwa. Le nakong o tlo o sa tsebe rena motho enwa o tsekisa eng, motho enwa o batla eng, hobaneng a salasalane le wena morao, hobaneng a sukusukudisana le wena. Ho na le ntho e jwalo bophelong, o lwane ntwa ye o sa e tsebeng hore ho etsahetse eng. Ho na le mong a reng ke tla mmontsha, o lwana ntwa yeno ya motho mo a dutseng teng a reng ke tla mmontsha. Ho na le motho e mong mo a dutseng teng a re nna ke batla o mo phoqa fela,
ke kore ke bophelo ba hae o duletse mo a dutseng teng a re ke batla o mo phoqa fela a ka nna o phoqa fela ka melaetsa a ka nna o rohaka jwalo ka mmina thoko a tsholo a re hona le a dutseng ka ditlhapa a re hona ditlhapeng tseo a re phela man phela lwana ntwa ya diputso o lwana ntwa ya diputso lwana ntwa ya diputso motho a o tsekise se o na leng sona hobane yena a sena sona a o tsekise le tsebo ye o na leng yona hobane yena a sena yona a o tsekise le tlhonolofatso yeo modimo o fileng yona hobane yena a sena yona motho a o tsekise mahlonono a hao a o tsekise mahlonono a hao a o tsekise ha ntho tsa hao di khotsa khotsa o di khotsa a o tsekise ha khotsa o di behela tsa hae di sa behele tsa hae di sa behele tsa hae di sa khotsi di bodisa mai e mong ha bona o ena le mehlape o ena le dinku tse ntle a romele mashodu hore a tlo utlwisa bohloko a romele mashodu hore a tlo utlwisa bohloko ha bona o tswela pele ha bona o atleha tsa hao dintho di tswala tsa hae di sa tswale khotsohle momamedi o lwana ntwa o lwana ntwa ye bohloko ntwa ye bohloko ntwa ye bohloko e kgathatsa moya wa hao e re ke ye mabenkeleng ebang o na le kgwebo e nyane e ngodisitsweng o ka iphumanela dinyehlisetso ha o bapatsa ho Lesedi FM romela email ho ndamase@sabc.co.za hona jwale ho fumana dintlha tse toma tsa hore na Lesedi FM le ka thusa ho matlafatsa kgwebo ya hao ka dipapatso jwang o lwana ntwa ngwaneso lwana ntwa ye thata ke tlo molata ntate moruti maine ke tlo molata bekeng ye shuleng moya o ile wa monka wa motsukutla moya wa ntwa ho lwana ntwa lwana le motho a o tsekise dintho tseo e leng tsa hao e monga ba o lakalletse kore a o lakalletse lefu o shwa bohloko a o lakalletse hore e be ka o ka tshella ka tlung kapa wa thungwa hona le batho ba jwalo ba na le mpilo e jwalo o sa lwane le yena o sa metsa letho hona le motho mong a sa o rateng fela a sa kore a o hloye fela a se ka o rata a o hloye fela business ya hae e be le hloyo ibe business ya hae ibe kgwebo ya hae ya ho hloya a be le business pelong ya hae moyeng wa hae le maikutlong a ho hloya a ko bona o itarisitse business e boima jwang ngwaneso ya ho hloya and a itswe business eo ha e fail ha ena le profit ntwena e shapa ka mona e shapa o basadi e shapa le ho banna e shapa o basadi e shapa le ho banna ngwana mme o ske wa leka wa etsa dili le motho a sa tshepahaleng o tla kula moyeng never o ske wa etsa dili le motho a sa tshepahaleng ke a o kopa o tla kula moyeng o ske wa etsa dili le motho ya nahanang tšhelete pele yena ho yena o sanana tšhelete o nana di-profit o ske wa etsa o tlo kula le tlo lwana le tlo qabana ske wa etsa deal ya motho a tla tsare wena o tla nka bokae wena o tla fumana bokae o tlo kula o tlo lwana ntwa ya moya o tlo lwana ntwa ya moya o ske wa etsa deal le motho ya senga shebile tšhelete ya senga shebile ditsuonyana le pele di khotswa o ske wa etsa dile le motho a jwalo o tlo kula hona jwale wa kula moyeng o lwana ntwa yo sa itsebeng ya di deal tse ileng tsa fosahala ya di deal tse sa kantsa phetahala ya di deal tse sa kantsa etsahala o a kula moyeng hona jwale o a kula J sick
o a kula o lwana ntwa ka mona ka pelong ka baka la motho enwa o lwana ntwa ka mona ka pelong ka baka la motho enwa o ska wa yetsa phoso ye bophelong ba hae o ska wa kena dinthong tse tlang ho roba hore o dule o lwana ntwa ye ka hare o lwana ntwa ye sa foleng o lwana ntwa ya meokgo o lwana ntwa ya dikgapo ska wa yetsa deal le motho ya ratang tšhelete kore ye reng ha bona ntho enngwe le enngwe yena o bona tšhelete ho so sebetswe ska yetsa deal le motho ya jwalo o ska yetsa deal le motho ya nahanang hore ha rapellwa man o tla rapelwa fela a ba le tšhelete a sa sebetse ha rapellwa fela a ba bona hore hai e sele yena o rich never o ska yetsa deal jwalo le stock feleng o ska tsama le motho ya jwalo o tlo kula o tlo ja tšhelete wa bona le hona jwale le lokela o tla share ka bo Christmas o tla rutlwa dikgapa le meokgo hobane o ile wa kena dealing ya stokvel le motho ya ratang tšhelete le motho ya sa tshepahaleng le motho ya shano ile wa kena dealing la kena mo le motho ya batlang o phela bophelo bo seng ba hae ya ratang bophelo bo hodimo wa kena dealing le motho ya ratang bophelo bo hodimo bophelo bo mohlolang bo a hlolang ho bofihlela yena ka bena ha kgone bo afford bophelo bo wa kena dealing le motho a jwalo sho ere ke mabenkeleng ke a khutla ebang o na le kgwebo e nyane e ngodisitsweng o ka iphumanela dinyehlisetso ha o bapatsa ho Lesedi FM romela email ho ndamasez@sabc.co.za hona jwale ho fumana dintlha tse toma tsa hore na Lesedi FM le ka thusa ho matlafatsa kgwebo ya hao ka dipapatso jwang momamedie o lwana ntwa ntate maine itukise ke tla ho wena momamedi o lwana ntwa ye thata ye boima mong ke motho fela ya batlang fela ro o phokahale fela batho ba tshehe ka wena batho ba bue ka wena batho ba nwe ditie ka wena batho ba qoqa ka wena hona le motho ya batlang hore o be jwalo ka wena mong a re enwa ke tla mo expose hona le motho ya jwalo bophelong o tsamaisana tsela le yena o utlwana le yena le ratana le yena e re ke mo expose ke mo phoqe le fatshe le tshehe ka yena o a ilwana ntwa yeo ka mona ka ho wena lwana ntwa impa after this ntwa engwe hape kore engwe hape ke morena ke motho yenwa yo motsebang ya bita yenwa ya mummenyoko ka molomong enwa ya mummenyoko au mumele nyoko motho nyoko e baba hakana ai mume au mumele yona amume aba mumele nyoko ya dinoa hlokomele le mo tsamanteng o itshebe o itlhokomele le wena mo tsamanteng o shebe o tsamakae o ska phapha fela ba tshoba shimane ba tseba di beba o phapha fela o ska phapha fela wa tsama o kena le mo sa kenweng teng o itlhokomele o tsebe le hore na o tsama le bomang o bua le bomampile o iphumana so lwana ntwa ya moya o lwana ntwa ya maikutlo o lwana ntwa ya pelo ke ntwe na ya o tsama o kena fela o iphetotse metsi a una mo a sa keneng teng ke ka ho mina thoko e montshepiso mpotle a binar mama mandiekelwa nguwe Thixo nzophalala njengamanzi motho bo o bantweng ye thata
o be ntweng tate ya ditlakala o be ntweng ya ditlakala motho a tsamaye ka dikoma di mohlole koma tsena tsamaye ka tsona di mohlole a ba longwe ke dinotsi a ba longwe ke dintša o bana tshwere dintho tseo reng ha a feta mono ntša e utlwa gore motho ona o tshwere ntho e tata e mohlasele go be teng motho ya o tsamaelang mo a o tsamaelang teng a sa robale a sa phumole e mongwe be motho e leng wa mo thusa ka mosebetsi wa mo thusa wa mmatlela mosebetsi motho be sera sa hao in the final analysis. Maine Ntate Motaung re ke nyoloa ngwana mme nyoloa lenaneong le leholo mo na le dintwa kakata Maine dintwa tseo dinako tse ding di hlahang ke kopa momamedi ke adime mantswe a lenaneo la bekeng e fetileng dintwa tse bakwang ke listi e modimo o fileng yona hey Ntate Motaung dintwa tse ding ha se wena ya di qadileng haleluya empaneng di tliswa ke listi e modimo o fileng yona kakata motho e mong a lakatse ekare ka be le yena a palameng hey lake motho e mong a lakatse ekare dintho di ka be di etsetswa yena haleluya ha se modimo ena ha se modimo a yang ka tshobotsi amen ha se modimo a yang ka tsela eo motho a batlang hore a ye ka teng modimo wa rona ke modimo Ntate Motaung pina ena ke utlwa hantle I remix rewrote my life haleluya ore le rekola hana la re bophelo ba hao ha bo ngone botjha hape o sonso ho bala sa bophelo ba mofu le rekola re o keke wa hlamba o tla phela Ntate Motaung ba se ba itse ho fedile empa le rekola re wena wa kgutla o tlo phahama o kgothomeditse o sutumeditswe empa le mohaule le rekotsa re seng hona jwale tsa hana ka bophelo ba hao Ntate Motaung dintwa tse ding ha di tsebe ha di tla ho rona hore rona re itwanele re a lwanelwa Pastorna re manca pele paola le ai manca pele momamedi a ke tsene na o ntwenya mofuta o jwang mosomo wena o kopane le kholi a theka pele ho wena kapa wena o kopane le ngwanene ka pele ho wena mosomo ke motswalle wa hao yo lwanang le yena kapa ya o lwantshang mosomo o lwantshwa ke moratuwa wa hao na tsedi mo lwantshwa ke bana ba hao moruti maina ya mahantle lenaneo la makgolong a matala ho na le dintwa tse re kopanang le tsona Ntate Motaung ha di tshwane dintwa tse re kopanang le tsona Ntate Motaung tse ding di tla ka mofuta wa itseng tse ding di tla ka tsela tse itseng empaneng e molemo ya mameso lenaneo la makgolong Ntate Motaung ho na le mofuta wa ntwa o re kopanang le ona wa bona haeba o so kopane le yona Ntate Motaung le lekela se se etsa jwale lenaneong le haeba o so kopane le ntwa momamedi o tsebe yakga empa tshepiso re o fang yona ke ena o na le ya tlotla o lwanela Ntate Motaung wa tseba ha o na ntse bohloko jalo ka o lwantshwa ke batho bao ba tshepileng Maine batho ba o ile wa ba thusa Maine batho ba o ile wa itella bona ntate wa ka o ska tjho jwalo hle ha o na ntse bohloko e fetang eo o lwantshwa ke batho ba tshwanetseng ba o lwanele go bua hampe ke batho ba tshwanetseng ba o emele kakata Motaung marumo a mang ke marumo a etswang ke batho ba o rileng ra ba etsa hantle morena Ntate Motaung batho bao re ileng ra beha dintho ra di behella ka thoko bakeng sa bona Maine
Ntate Motang hona le momamedi ya ka paka lenaneo la makgulong. Momamedi ya ko re bolelle na o kae re bolelle ntwa ya hao na ke jwang. O na le momamedi ya re jo. Ho ja le bona ntwa e kileng ka eo ke leng ka hare ho yona. Ke lwantsha. Ke bao ke arolelanang sefane se le bona. Jwale be kena ke bo malomento. Kena ke bo ramanento. Kena ke bo moswalanto. Ntate Motang le mohlama fumona. O bona o pelwa ka thoko sa jwetse dintho. O tsebe ke ntwa ya ngwana. Momamedi ho na le mo re yang teng hobane ho na le ntho modimo ba batlang re tlo e bua lenaneo la makgulong. Dintwa tse ding di tshwanetse di be teng. E le ho patahatsa se modimo o entseng sona. Ntate Motang ke re motsamolomo wa Jehova. Re tlo ema nakong ya melaetsa se qadile ho kena lenaneo la makgulong. Se qadile ho kena melaetsa Ntate Motang. E mo momamedi o re phenye bohloko hakana. Maine ya hore o lwantshe ke batho ba tshwanetseng ho lwanela. E be bona ba o lwantshang. E be bona ba o lwantshang. E be bona ba tshwarang dikopano ka wena. E be bona Ntate Motang ba leotsang marumo. E be bona ba leotsang dithipa. E be bona Ntate Motang ba batlang hlooho ya hao. Ka re batho ba ba dutse nako tse ding ha ba dutse ba eja ho jowa dijo. Dijo mpa fela o ko fellwa taba ke lebitso la hao. Taba ke hlooho ya hao Ntate Motang. Le bona nako tse ding ha re keketeha wa nahana ke moswaso. Ho nnete fela ke hlooho ya hao re dipesalemeng re tlo ema nakonyana. Pesalemeng ya boraro. Kutlwa seboko pesalemeng ya boraro temaneng ya pele. Temaneng ya pele sentse ke utlwa seboko. Maine Ntate Motang pesalemeng ya boraro. Temaneng ya pele seboko sentse se le teng. se fela sa ho sasa sa mohlomoi pesalema ya Dafita ya mohla a balehelang pela Absalome morahae. Ntate Motang ha o bala sekgose bona ntwa e tswa kae. Maine bona ntwa e tswa mora wa hae. A balehelang a ba balehela mora ngwana theka la hae. Ai. Ntate Motang ka jeno lena hona le matho a senang difese. Yes. Ke bana ba rona. O na le dikoloi tse thutsweng kapo tse tjhaisitseng. Ke bana ba rona. Ntate Motang mona re batswadi ba llang ha tsebe na ka ya kae ke ngwana wa hae. Ntwa e leng ka tlung ha e se ka ntle ke ntwa Ntate Motang e bakuwang ke bana ba hae. Bua mantswe ana temaneng ya pele hore Jehova. Jehova bao e leng dira ho nna ba bangata kakang. Bangata ha kakang ba ntsohelang matla. Temaneng ya bobedi Dafita hore ba bangata ha kakang ba reng bakeng sa moya wa ka. Ha sana polokeho ho Modimo. Bona Absalome o lwantsha ntatae. How banna. Ntate Motang hona le bana ba lwantshang bo ntata bona. Amen. Wa tseba ngwana na le dilemo tse 40. A lwantshe ntatae. Maine. A na le dilemo tse 40 ntatae a mo file dintho kaofela. Ebile ha e sa le ngwana. 40 ngwana. Empa ne mo batla hore dule ntse le ngwana. A lwantshe ntatae. Maine. Ba bua ka bontate bona di Facebook. Ba ntate Motang ba romela melaetsa ka bontate bona. Ngwana ska a tsofo o bua ntatae o useless. A ska tsofo mai o useless. Dintwa tse ding ke tse tlang Ntate Motang ha o le jwalo. Dafita walla. Bile re o baleha pela Absalome. Bana e monga a baleha o skana na baleha ke batho.
ba le iswa ke ena ngwaneng wa hae e ngwana sena mekgwa ngwana ditaba ngwana a nang le dinthwana tse hanang ho fela ngwana dipuo tse seleng ngwana mobe ka hanong Salome na le jwalo ntate Motau Salome o na sa kgathalle o tshetswa maina o reng re ko bolelle Salome o na re ha ba shetsa yes o na re ena ke scotch never die au soga mato Salome o na ba bolella ntate Motau a re ena ke ena tapati ya hayo ye mong hape o na ba shetsa Salome a re ke Salome ka I one I die two ntate Motau ba tena ba jwalo ya ba mo ka bo wa boetsana o na le bana ba jere mo bona na hetleng ya bona ha batho ba ba majere di trophy ka ba jere le hope yena o jere tello bua maile o na le bana ba jona ntate Motau maile Salome o na le jwalo amen o tla na jwanga Salome ntate di lo ba re a phela hae butie o ska bana no ba le ba na o tshaba go ba le ba na ha o jela moruti maine ya ba tsantse no posedi ha o tswepela hae ha o roka o bane o motshaba o mokhanela Fita ka ba ila roba jolo ka patsi au soga Fita ka ba ila a tsamo khau la jalo ntate Motau jalo ka o sila min smith oh la la Fita re ke tswepela hae ke suthe yena ke ngwana wa letheka naka re ke suthe pela hae haleluya se re le pesalemeng ya mashome a mabedi a na le metso e mmedi all right pesalemeng ya 22 pesalemeng ya 22 na le momamedi ya llang Lesotho o na le momamedi ya llang Afrika Borwa ya llang Mozambique Zambia Zimbabwe o na le momamedi ya llang Leeds o na le momamedi ya llang Russia pesalemeng ya 22 moruti wa a la temaneng ya leshome le na le metso e mmedi ke dikilwe ke dipoho tse ngata dipoho tse bohale tsa bashane dinkopetse Ntate Motau temana ya 13 di ahlamisa melomo ya tsona di ahlamisa melomo ya tsona jolo ka tau e harolang e purumang 14 re ke ikela jalo ka metsi ikela jalo ka metsi masapo a ka kaofela a nonyetsehile pelo ya ka fubeng sa ka e a qhibidia jalo ka mafura a dinotsi o re matlaka o mile jalo ka menyeta kakata leleme la ka le manne mahalapeng aka o re o nthoba ditsele role la lefifi temana ya 16 ntate Motau motho ha e sale dipoho hobane dintja dintetse hare lekgotla la ba bolotsana le ntikile ba hlabile diatla tsaka le maoto wa ka ntate Motau nda fita pesalemeng ena yo gore dipoho tse di ntikile tsa bashame gore dipoho di ntikile ga ke hlaka mona ba lwana ga ke hlaka mona ba lwana ga ke etsa hona ba lwana ga ke tlotse ba lwana ga ke boga ba lwana gore dipoho di ntikile ntate Motau o na le maferese re sa tsebe re tshwanetse re etseng dipoho di re ntikile o reka koloi o utswitse tšhelete o reka ntlo o na le didirise se molaong o kena kgwebong o na le di-connection tse nang le bobodu kereke ya hola wa loya dipoho tse ngata tsa bashane di ntikile ga o phahama ba batla o bona o le fatshe ga o matha ba batla o bona o tsamanya ntate Motau na molana benkimela no lana benkimela dipoho tsa bashane di ntikile dipoho tsa bashane di mpotapotile ba hlamisa melomo ya bona go nharola jalo ka tau
Ho na le meso jwalo re dipoho di ntitile. Ka ke shaka mona bana le ditaba. Ha ba mbona ke etsa hona ha ba hutse bua. Ba ke motao wana le mme hona le ausi ya sonjana re dipoho tsa bashane di ntitile. Ha sona pelo e ntjha di ketsari. Ora ke simo re na ke bo mambo na bana ba mpota potile. Ke kopa ke re utlwa ka fita mona na ore. Ore dintjha. Verse 16, Pesalema 22, Dafita ore, ha bua ditaba tsa hae, hobane dintjha, dintetse hare, dintjha, ke tsammo tsore go ba sebedisa mantswe a thata ka naiwane ga o da feta wa bafore batho ba ba itshayang fese ba nana gore ke da feta gore bona bana ba buang hampe ba nana ke bomang tante matona ke re ba rete manena ka leitlho la boraro da feta gore dintho fela intetse gare gore meotlwane ena e ntse mogola e nana go na le ntho e ka etsang gore makesi le mapapuana a nana gore a tlansosa gore ga ke gane ntate motaonya ntlhasetse empaneng ke a tseba ya tseba molopolo wa ka wa phela ntate motaong go na le dintwa shebile melaetsa ntse kena shebile melaetsa ya kena e bua ka ntwa e bua ka ntwa ye mongwe le ntwa e lapeng la gae ntate motaong ye mongwe moruti maina ke bohloko ke dintwa moruti maina le ntate motaong gobane le bua ka sehlose Hallelujah. o na le dintwa mosebetsing se sa batleng ga nna ke phahama go na le dintwa se bang promotion ga ya etsetswa nna e seditse bona go na le dintwa ntate motaung moruti wa ka a ko e tshwara hanyane maine ke hlaheka mona hanyane fela ebang o na le kgwebo e nyane e ngodisitsweng o ka iphumanela dinyehlisetso ha o bapatsa ho Lesedi FM romela email ho ndamasez@sabc.co.za hona jwale ho fumana dintlha tse toma tsa hore na Lesedi FM le ka thusa ho matlafatsa kgwebo ya hao ka dipapatso jwang moramaine sebaka ke sa hawa ntate motaung go na le dintwa oh yes go na le dintwa nako eo re ntse re le papatso melaetsa e ntseng e kena ke shebile le official page ya rona melaetsa e ntseng e kena go na le dintwa ke tlo bontsha dintwa tse ding a se fela tsa bana ba rona yes ba dintwa tse ding ke fa metswalle ya rona ntse re le dipesalemeng ga ona mo ke yang teng ke a dula moo Pesalema ke ya 55 Momamedi jwale re a Pesalema a 55 re tloa Pesalema 22 mo Dafita itseng hobane dintja di ntetse hae mo wa itseng poho tsa bashane di ndikile re tle re Pesalema a 55 ntate motamo ha ya Pesalemeng ya 55 a tseba Dafita ha bua ka dintja Chine ka re nka ka moletsetsa o sengong mo letsetse ntate ke moletsetsa ke mmotse Dafita hantle o hlalosa kutlwa Dafita ntate motaung hantle le pele ke moletsetsa hore banana hore ba betere banana hore ho na le nthonyana e banang le yona banana hore ba pele a tea ba tsebe ba morao hallelujah Dafita o sebedisa lentswe le thata le boima le bohloko bua ka dintjha le bohloko le se bua haholo empa le dintjha maine le sewe sa hona empa le dintjha ke motama se nna sewe ke Dafita
mamedi bala Bibele ya hao ke Dafita Dafita o re ntjha ore la o ka para hantle Dafita ba ho sala ntona ntso le nyalase ke pesale menye mashola mashana na le metsemeshano Psalm 55 ala temanya le shumele na le metsemmedi re a temaneng ya leshome le metso e mmedi ke ho yona Psalm 55 ntate moruti Maine verse 12 bonang ona ke sera senyedisang hona ke sera se nyedisang nkabe ke mamella ona yang shoyang ke yena yang sohela matla hona ya ntloyang ke yena ya ntsohela matla nkabe ke ipatela yena nkabe ke ipatela yena empa ke wena ntate Motaung monna eo ele mokana o le mokana le motswalle wa ka le motswalle wa ka wena motshepuwa eo re neng re buisana le wena ha monate eo re neng re buisana le yena ha monate eo re neng re ya le wena ka tlung ya Modimo eo re neng re ya le wena ka tlung ya Modimo re na le setjhaba ntate Motaung monna ena eo Dafita buang ka ena ka mosabua ka motswalle ke re ba ntshana seinong le o tseba ne nka ka mamela o ja ne ke nyediswa ke motho ke sa motsebeng Maine ntate Motaung ke mana ya 13 ha we bala re impa ke wena impa ke wena he is the man ke wena ha ona ye mo ke wena itsola ka le seretse na ke wena Shefa hampiche na kiwe Nenka nane lempa kiwe Kake hame nenka shuwa maraka shuwa kiwe Galwan shwa kiwe Mukana ni mutswele waka Yaune rinsana saino liye Dati mutawaka kidoro watsuba nilireka kunya Modimo lwe Maine Ya gege lwe Ach Atro sera salaka wena ke a le wena hona le nthonko tletseng yona ka kubo emma ke bua le wena mona o ntso tseya o ntso ja ebile o robala le ha ka thonoa wena ntate Motaung momamedi ke kopa o tseba ntseana temana ya setting e re ntsana empa ke wena le ha o ka ba wa iphapanya ke wena Kone ya tumelo kana wa kwana sea le moya sengona. Empa ke wena. Ukana wa re ya sori ya sengona. Empa ke wena. Hallelujah. Ya ukalika uyesane swaso leka kusama sabi. Modimo ubone kasheno. Empa ke wena. Au saisa di haka skelam ke wena. Ntate Motaung nana la makhulo le akholotsa hona le dintwa shebile na fomele bona teng re ke ra fella mona ntate Motaung mela e tsentse kena Maine Modimo wa ka ntate Motaung wa seba hona le dintwa ka ntle ka mona mela sa menyetheo wa Bolimpopo kwama Kwana mela sa nyolwang ka bothabanisho o tseba hona le dintwa tseo re kopanang le tsona ye mo ntate Motaung ho bo kene kgwebong le yena Maine o kene business le yena athe o meharo o feta le kolobe ntate Motaung ke a e bona hai khona hai motho ha meharo ntate Motaung hai motho ba tla ka re lefura e ka ba ena se sanka haro ntate Motaung ba senya dili ya tshwanetseng ke se
bophelo ho yena. E tshware mo maine, e tshware. Ai, e tshware maine. Ai. Jwale o bua ntho thata. Go sebetsa le motho a greedy. A greedy. O ske wa kena dealing le motho a greedy. Ya fetang le kolobe ka bo greedy. Motho o tla etsa o kule ka pelong ke ya mabenkeleng. Na ha se nako e nepaetseng ya ho bapatsa ho Lesedi FM. O tsebe ho fihlella bareki ba hao ba jwale le ba batjha. O sebedisa kgaso ya setjhaba eo ba e tsebang le ho e tshepa. Phamisetsa kgwebo ya hao boemong bo bong. Ebang o na le kgwebo e nyane e ngodisitsweng, o ka iphumanela dinyehlisetso ha o bapatsa ho Lesedi FM. Romela email ho ndamase@sabc.co.za. Hona jwale ho fumana dintlha tse toma tsa hore na Lesedi FM le ka thusa ho matlafatsa kgwebo ya hao ka dipapatso jwang. Hallelujah. Ntate Motaung ka metsotso ena e setseng. Ha ke so fumane melaetsa e mekana. Maine. Re na le metsotso e mehlano fela. Re na le metsotso e mehlano re pala lenaneo la makgulong. Sebera se mo mamedi fela. O na le mo mamedi ya lwantshwa. Kutla mo mamedi ya mo re nna ke lwantshwa ke ba bohadi ba ka. Ke lwantshwa ke bona. Wa tseba mo tutse kwa. Mora wa bona. Ya nthatile. Ntate Motaung o na le re nna ke lwantshwa ke bona bana ba bohadi. Hey! Ore baba ba ntwantshetsa lerato leo ngwana bona nthatang ka lona. Maine. Ntate Motaung ngwana bona ha mpha letho mphile lerato. Ke bona ngosore ebile ke ntse qeto ya hore ke ba fe tjhelete ke boloke lerato la ka. Ntate Motaung a re ska ba ra sia mo mamedi tshwana ntse re di pesaleme. Pesaleme ya 27. Psalma 27 ere ha re batla Maine ke nyolle Canaan Nyati. Ntate Maine qetela mosebetsi wa hao. Ntate Motaung re Psalme ya 27. Moruti wa ke maneng ya boraro se bua mantswe yana. Veswire le ha le khotla la dira. Le ka tla ho lalla pelaka. pelo ya ka e ke ya tshowa. Le hantwa. E ka mphutuhela. Le teng. Ke sa tletse tshepo. Ntate Motaung ka jeno re tsena hopola bekeng e fetileng. Re le ra kopa mongamedi a ke sa hopola ke o ka mo re le nna re ho yena o dumelletse re profile picking ya hae kapa status ntse hae a ka ngona mantswe a itseng. Ka jeno le nna ke kopa ha o kena Facebook page ya hao le status ntse hao ngona mantswe yana bring it on. Bring it on. O re ndwele mai. Bring it on. Hey! Samaya o lo ba bokella, bring it on. Oh yes. Samaya o lo seba haholo, bring it on. Yes, man. Rakane haholo, hey! Bring it on. Bring it on. Dafite o re ha le khotla la dire le katla o lalla pelaka pelo ya ka ke ya tswa, bring it on. Okay. O le hantwa ka mphutuhela Ntate Motaung. Bring it on. Bring it on. Ore ha ona ntse ke Ntate Motaung ke shebile nako mathela bukeng ya Isaiah re ke ra tshwanana la makgolong ke ra Isaiah chapter 42. Isaiah chapter 42 momamedi re kwala ka yona Isaiah 42 o tswa modimo na o reng yo Ntate Motaung Isaiah 42 ibale Ntate Motaung hona le ntwa e fela hona jwale hona le ntwa e fela hona jwale Isaiah 42 verse 13 le ntsola modimo lo Jehova o futwa jalo ka mohale ha o tsoha mohale jalo ka motho wa ntwa o yetsa moho o phamisa ditlatse tsa ntwa o bontsha dirama tsa hae o tla fotini na ore re sale ke khutsitse ke ituletse yabo ke tshwere hallelujah o re jale ke wa jalo ka mosadi ya beleha asuka o re ke a fiela ke a sisimoa o re ke ka senya dithaba le maralla
ke o mise botala ba tsona kaofela ke tla fetola lenoka naha e thata ke pshese madiba tate Motau ha Modimo ba na le wena ha ona se tla o hlola re a kwa ngwana mantswe a fela bring it on Uskabana lintong where we go on Facebook unkajeno bolela African na show mujetse bring it on ai maine bring it on tate ka lebitso la morena Jesu re a leboga tore ka ra e buang fela ke ena ya re tshepise mo tshepahala oye Satano le shano bring it on Modimo ka re hlolela ka lebitso la morena Jesu Christ amen ai ntate maine ke lebohile ha re fe Modimo sebaka a itse mosebetsi motho motle ke fella mona ke a kwala